Syalom, syalom, basudara yang dikasihi dalam Tuhan Yesus Kristus. Katong jumpa lagi dalam acara Hidup dalam Berpengharapan. Hari ini katong berbicara mengenai suatu hal yang sangat serius. Yesus adalah satu-satunya jalan ke surga. Kedengarannya agak sedikit, ya, sedikit sombong. Tapi, saudara, itulah fakta. Ada beta tamang katakan begini, tamang pendeta, "Hidup itu singkat, mati itu pasti, dan kekekalan menunggu." Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, berapa tahun Anda mo hidup? 70, 80, 90? Alkitab mengatakan, hidup manusia 70, lebih daripada itu kesusahan. Dan lebih dari itu adalah bonus lah. Tapi singkat lah, saudara. Berapa tahun Anda mo hidup? 100 tahun pun singkat dibandingkan dengan kekekalan. Oleh karena itu, dalam singkat hidup manusia itu, mereka akan sampai kepada ujung yang dinamakan kematian. Artinya, saudara yang beta katakan tadi, mati itu pasti. Seng ada seorang pun yang dapat menolak kematian. Siapa pun Anda, orang kaya, orang miskin, orang pintar, orang bodoh, orang tenar, orang tidak tenar, semuanya yang namanya manusia, satu ketika akan mati. Oleh karena itu, saudara yang dikasihi dalam Yesus Kristus, seperti yang tadi beta katakan pada awal tadi, hidup itu singkat, mati itu pasti. Dan ketiga, yang seng boleh katong lupa, kekekalan menunggu katong. Anda hidup singkat, mati itu pasti, dan kekekalan menunggu. Ada dua hal yang harus katong bicarakan. Kekal bersama Bapa di surga, atau kekal bersama hukuman. Karena Alkitab menceritakan itu kepada kita. Alkitab memberikan kesaksian kepada kita, oleh setiap orang akan berhadapan dengan hukuman, atau setiap orang akan hidup bersama-sama dengan Bapa di surga. Saudara ya, dengar baik-baik apa yang Tuhan Yesus katakan dalam Alkitab, dalam Yohanes 14 ayat 6. Bunyinya begini, kata Yesus kepadanya, "Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa, kalau tidak melalui Aku." Saudara, ini sebuah statement yang menurut banyak orang terlalu arogan. Artinya, orang lain tidak akan sampai ke surga kalau tidak melalui Yesus. Tetapi ini sebuah kenyataan, ini fakta. Yesus yang saudara dan saya percaya adalah Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Dia yang bersabda, tanpa Dia, tidak ada seorang pun yang sampai kepada Bapa di surga. Oleh karena itu, saudara, ini persoalan yang sangat serius. Artinya, kalau saudara yang mau mencapai kekal bersama dengan Bapa di surga setelah Anda melewati hidup yang singkat ini dan Anda mengalami kematian, maka satu-satunya jalan, only one way, Anda harus bersama-sama dengan Yesus. Perhatikan baik-baik, saudara perhatikan. Akulah jalan, Akulah kebenaran, dan Akulah hidup. Oleh karena itu, saudara, mari kita sikapi hidup yang singkat ini. Pertama-tama, katong sikapi hidup yang singkat ini di dalam perjalanan bersama-sama dengan Yesus, karena Dia adalah jalan. Anda seng bisa berjalan melalui Anda sendiri. Saudara dan saya tidak bisa berjalan sesuai dengan suka-suka kita. Kemauan kita seng bisa. Karena segala sesuatu yang kita lakukan, yang keinginan katong sendiri-sendiri akan membawa kepada kebinasaan, sebab katong seng tau ujungnya ada di mana. Tetapi katong berjalan-jalan bersama-sama dengan Tuhan dan Yesus adalah jalan itu, maka Dia akan menata jalan itu dan akan menata hidup kita. Oh, haleluya, puji Tuhan. Itu sesuatu yang hebat. Dan kemudian berkatakan bahwa, "Akulah kebenaran." Di dalam kebenaran, dalam Yesus ada kebenaran, di luar Yesus tidak ada kebenaran. Kemudian Dia berkata juga, "Akulah hidup." Alkitab mengatakan, Dia mengalami kematian dan pada hari yang ketiga Dia bangkit. Saudara perhatikan, Dia bangkit, Dia memperoleh kemenangan, dan itulah hidup. Yesus yang bangkit dari kematian sanggup, pasti bisa membawa saudara dan saya hidup dalam kekekalan bersama Tuhan Yesus. Semoga firman ini bisa menjadi penghiburan dan pengharapan bagi basudara dong samua. Tuhan Yesus memberkati katong samua. Syalom.